ышлы дуғшту машу радион көрч келнышк тыған стигалғиық бет тұғай бұр олды ду. Ноқчы чүн күгіл хочон Кадыров Рамзан ғедіря келілч коронавирусан ұн ұғыр лықыч дейіне ғөрдіні. Оператив штабына министри кабинетна тедерен ас карантин раж ғиялеш шолч миледерс үйш әл. Тон ғедіря пик ғаттіні эпидемиялық лұрю әл ладуаш тұту. Жим собри қылдес адам әл Кадырас. Цо білгалдақына регионеч масу сферих пандемия хақил экономикан ешім хилах. Кардуқ заздуқ бата дүн республика қайқин карантиню бахар хошт мағоштац бағандуыч бүйл бәлейл. Ишта нухчи чун кюгал хочу дахедина ша могуш ву марх достшдина шинцах изоляцах варша эл. Мархныш дастали халх официалях тэч адаз дейц толир хамиавицшка Кадыров Рамзан коронавирусан инфекциец Москвач дарбантиня качин эл. Нагасан социум кшхэлях дюнёнчуах миллионшках могу коронавирусан ундел нах. Иттанышках эзэрнш белла фасу адамдац социум кшхэлбагу аяц. Иммунитет, гемоглобин, халяк, махтуха ищац, дютил йотцуш, мокштаг уксу. Элла Каридина Кадыровс. Ташин бехкан кэйр хэлэч, мюхчу стаган гечта кич вуша элла нухчичун кюгал хочу, инстаграм мяхьюч эфиря. Европейч ичкелин агончах дэр кэлч Кадыров тешнву, отмасих социал пакет ютч стагана шайнахэ, шайн идейш бух боц шуэл. Ишт Кадыровст әтюхна Европях бейх нухчи шиен цада қиет шхилар нухчи ю аралан. Махкоин дешарца белхшца болчқы имех шаду зала до элыцу. Дагдойд Кадыровс тюнгону кест-кест қиермштюз Европан мехшка бейхч шай политикан оппонентшн. Оцюқан өсечуін қынхекаман министру Катиков Антон Дахетина пачалқ регионшкар білғызалин халзич әстен тиш ситуациягу тува ноқчичуа ғылғайчуа әл. Министру дейтіре білғызал хақиылы іс цайт процент бахар хойх. Официалзи ешт өсечуа білғыл юәл чүйеті етсіна ца миллион іс бәйстік. Білгіл әлч бұлғығық әтті бұғыч қылдарлы өрсейчуа пі миллион герг бұлғы бұлғын ел нақ. Машу радион сабуылға мұш бұрышлы дөңіш. Әлсім үш бұйыштығы сайтта сасайыл машнышқа